Nyoe aneuk muda kamoe bak Dimé 16 na bungong teureuk tari that rupa. Teungoh nyan ka lheueh kalon hana meukeun keunong bak mata. Iyue jak ureueng, iyue jak tanyoe keu inong ka beuseudia. Teungoh nyan ka lheueh musyawarah manyam 15 meuha geuyue ba. Teuma malam nyoe Pak Keuchik hana meuteumé jeuet ngon han, sabab geutanyoe ka lheueh bicara. Meunyoe lagèe nyoe jak, lagèe nyoe neupreh that, that keujadeh that karang dua. Meunyoe meunoe kamoe jak meunoe meusapat, masalah keu teumpat lé dawa. Di aneuk agam kamoe ka jipeugah, meunyoe até padé top hana badroe lakèe bak gob, han trok cok keunong buluh didong beujiôh beupo geulawa. Ijak u glé dipok dikoh di geudum, lam kayèe ruhueng umpung gang dama, gajah itumpék rimueng itaom, itôb linyueng ijak bak dinda. Ka meukri bak buha. Nyan barô peukong geujak. Lé tamong peue tujuan geujak. Jadi, Pak Keuchik pihak ureueng inong, kamoe peugah maksud dan tujuan teuka kamoe malam nyoe. Ibarat kamoe ba reunong teugapu, meunyoe bak teungku kamoe phon basa. Meunyoe lampôh goh na pageue taglang jeuneurok, batah ngon tanoh gob kamoe pat tanda. Meunyoe takoh bak pisang palét ôn geurutong, adat di gampông kamoe atra. Meunyoe lampôh naleueng taglang pucôk u, watèe ureueng eu han diba raga. Meunyoe boh panah taboh teulop bèk lé teulugot lé ureueng lingka. Meunyoe bak u takareueng peureudèe, bèk jép himbèe jeumpa peumuda. Nyang meunan budaya awak droe. Di gampông Bladeh meunan. Meunyoe lampôh lé ureueng u, ka jeuet lé keunan. Meunyoe koh bak pisang nyan ureueng tutong peuleueh, jeuet cok lé kumpul limo. Ka gob tanda. Jadi nyan cara. Lé geupeugah lé ureueng tuha, lé krueng, lé likot, lé uteuen, lé peulandok. Adat bak Po Teumeurhom, hukôm bak Syiah Kuala. Adat ngon hukôm lagèe zat ngon sifeuet. Adat meukoh rubong, hukôm meukoh puri. Adat hanjeuet baroe takong, hukôm hanjeuet baroe taki. Nyoe Pak Keuchik tulông peugah treuk. Meunyoe teukeudi inong sidroe pakriban patot peugah keunira. Meunyoe teuga meubalek até pakriban tapike tapeugah cara. Insya Allah jadeh meunikah padum teunamah di leumai daba. Toh teupeu salah sidroe di bak Tuhan pakriban tanyan peugah cara. Meunyoe lôn seudeh lôn jaweueb, meunyoe teuga meubalek até hana lé daya deba. Meunyoe si inong teukeudi turot ata nyang patot keunong denda. Bèk tapeugah kali dua riba. Denda. Insya Allah jadeh meunikah, tinggai geutamah jameun tuta. Meunyoe agam diwoe bak Tuhan, keunong-keunongan tanda mata, meunyoe inong diwoe bak Tuhan, anggab keu kapat nyang dawa, nyang dawa hana. Hai Pak Keuchik, nyoe aneuk muda kamoe bak Dimé 16 na bungong teureuk tari that rupa. Teungoh nyan ka lheueh kalon hana meukeun keunong bak mata. Iyue jak ureueng, iyue jak tanyoe keu inong ka beuseudia. Teungoh nyan ka lheueh musyawarah manyam 15 meuha geuyue ba. Teuma malam nyoe Pak Keuchik hana meuteumé jeuet ngon han, sabab geutanyoe ka lheueh bicara. Meunyoe lagèe nyoe jak, lagèe nyoe neupreh that, that keujadeh that karang dua. Meunyoe meunoe kamoe jak meunoe meusapat, masalah keu teumpat lé dawa. Di aneuk agam kamoe ka jipeugah, meunyoe até padé top hana badroe lakèe bak gob, han trok cok keunong buluh didong beujiôh beupo geulawa. Ijak u glé dipok dikoh di geudum, lam kayèe ruhueng umpung gang dama, gajah itumpék rimueng itaom, itôb linyueng ijak bak dinda. Ka meukri bak buha. Nyan barô peukong geujak. Lé tamong peue tujuan geujak. Jadi, Pak Keuchik pihak ureueng inong, kamoe peugah maksud dan tujuan teuka kamoe malam nyoe. Ibarat kamoe ba reunong teugapu, meunyoe bak teungku kamoe phon basa. Meunyoe lampôh goh na pageue taglang jeuneurok, batah ngon tanoh gob kamoe pat tanda. Meunyoe takoh bak pisang palét ôn geurutong, adat di gampông kamoe atra. Meunyoe lampôh naleueng taglang pucôk u, watèe ureueng eu han diba raga. Meunyoe boh panah taboh teulop bèk lé teulugot lé ureueng lingka. Meunyoe bak u takareueng peureudèe, bèk jép himbèe jeumpa peumuda. Nyang meunan budaya awak droe. Di gampông Bladeh meunan. Meunyoe lampôh lé ureueng u, ka jeuet koh lé keunan. Meunyoe koh bak pisang nyan ureueng tutong peuleueh, jeuet cok lé kumpul limo. Ka gob tanda. Jadi nyan cara. Lé geupeugah lé ureueng tuha, lé krueng, lé likot, lé uteuen, lé peulandok. Adat bak Po Teumeurhom, hukôm bak Syiah Kuala. Adat ngon hukôm lagèe zat ngon sifeuet. Adat meukoh rubong, hukôm meukoh puri. Adat hanjeuet baroe takong, hukôm hanjeuet baroe taki. Nyoe Pak Keuchik tulông peugah treuk. Meunyoe teukeudi inong sidroe pakriban patot peugah keunira. Meunyoe teuga meubalek até pakriban tapike tapeugah cara. Insya Allah jadeh meunikah padum teunamah di leumai daba. Toh teupeu salah sidroe di bak Tuhan pakriban tanyan peugah cara. Meunyoe lôn seudeh lôn jaweueb, meunyoe teuga meubalek até hana lé daya deba. Meunyoe si inong teukeudi turot ata nyang patot keunong denda. Bèk tapeugah kali dua riba. Denda. Insya Allah jadeh meunikah, tinggai geutamah jameun tuta. Meunyoe agam diwoe bak Tuhan, keunong-keunongan tanda mata, meunyoe inong diwoe bak Tuhan, anggab keu kapat nyang dawa, nyang dawa hana. Hai Pak Keuchik, nyoe aneuk muda kamoe bak Dimé 16 na bungong teureuk tari that rupa. Teungoh nyan ka lheueh kalon hana meukeun keunong bak mata. Iyue jak ureueng, iyue jak tanyoe keu inong ka beuseudia. Teungoh nyan ka lheueh musyawarah manyam 15 meuha geuyue ba. Teuma malam nyoe Pak Keuchik hana meuteumé jeuet ngon han, sabab geutanyoe ka lheueh bicara. Meunyoe lagée nyoe jak, lagée nyoe neupreh that, that keujadeh that karang dua. Meunyoe meunoe kamoe jak meunoe meusapat, masalah keu teumpat lé dawa. Di aneuk agam kamoe ka jipeugah, meunyoe até padé itôb, hana batroe lakée bak gob, han trok cot keunong buluh di dong beujôh beupo geulawak. Ijak u glé dipok dikoh di geudum, lam kayée ruhueng umpung gang dama, gajah itumpék rimueng itaom, itôb linyueng ijak bak dinda. Ka meukri bak buha. Nyan barô peukong geujak. Lé tamong peue tujuan geujak. Jadi, Pak Keuchik pihak ureueng inong, kamoe peugah maksud dan tujuan teuka kamoe malam nyoe. Ibarat kamoe ba reunong teugapu, meunyoe ba teungku kamoe phon bata. Meunyoe lampôh goh na pageue taglang jeuneurok, batah ngon tanoh gob kamoe pat tanda. Meunyoe takoh bak pisang palén ôn geurutong, adat di gampông kamoe atra. Meunyoe lampôh naleueng taglang pucôk u, watée ureueng eu han diba raga. Meunyoe boh panah taboh teulôb bék lé teuleugot lé ureueng lingka. Meunyoe bak u takareueng peureudée, beujeuet himbée jeumpa peumuda. Nyang meunan budaya awak droe.